ТӀе кхозлагӀчу февралехь, 1444-чу шарахь, вай махках а даьхна, иза сафар беттан тӀаьххьара кхаарин де а хилла, Дала мукъалахь вайн цӀа и хан йиц ца йо, массо а хенахь, хӀокху вайн махкахь, массо а ярташкахь, массо а мискачу нахана дӀакхочуш сагӀанаш дохуш, юха а Дела хьахорца нах вовшах бетталуш, доьӀанаш деш, иштта белхаш а боккху. Бала дагабеачи, Къуръан чохь Дала дуккха а олу: «ХӀара хьахаде, хӀара хьахаде, хӀара хьахаде». Хьалха дӀабахана болу пайхамарш мел лелийна долуш долу хӀуманаш хьахадойту Дала. Цара лайна болу баланаш хьахабойту, юха ша цара бина къинхетам хьахабойту Дала. И хӀунда ду Дала? И дагардой Дала олу, хьан даган тем хилийта, хьан дог нийсачу хӀума тӀехь сацадайта хьахадойту ша хьоьга иза олий. Бала лайна хан хьуна дагеачи, оцу баланах хьо хьалхаваккхар дагада деза хьуна, юха оцу баланна кӀел ца вакъахь хӀун дан деза дагада деза хьуна. Веза хилла волчу Дала кхин хала зама, баланаш болу зама, тӀемаш болу зама кхин тӀе ма яйтийла вайна. Хала заманаш лайна вай къомо, баланаш лайна вай къомо, къематде кхаччалц кхин ца лайчи хӀума а доцуш баланаш лайна вай. Юха-юха хийца а луш, Веза хилла волчу Дала, къематде кхаччалц Дала ша дина долу дика дӀа ца доккхуш, совдохуш, бусулба динна, бусулба нахана, вай махкана, вай пачхьалкхана пайдехь долуш, беркате, ирсе дахар лойла-кх вайна.